Bi rɔɔdu bɛ liak a very important ni nhial dee jiök, nhial dee jiök mi thɛkɛn. Dee kɔn pa̱a̱r kɔn ji̱ mëë lo̱k ji̱ ni nyieendu cua i̱ lo̱k Nyaguur. Gua̱a̱k yɛ ca yɛ rueth thi̱n a gɔ̱k bo̱r. Nyakɔŋ. Ɣän mëë ca kuɛn a wutdun kɛ cäŋ däär lo̱kä ni jɛ ɣän Nyambol a lo̱kä ni raan. Ji̱n ka̱n ni lo̱k a gɔ̱k bo̱r kɛ col kuan päl. Ɛ jɛn bi ben ba ben kuany ni ji̱ nhial dee jiök ni rɛy Gaa-jaak. Bi rɔ ben liak kɛ ŋä di pa̱a̱r kɛ ŋä yɛn yɔ̱a̱ŋ diaal a yɛn rɔɔdun a piɛk kɛ kaŋ bil jɛ lun wi̱cdun ben cuɔ̱ŋ. Tharun cuɔ̱ŋ nhial bia wi̱cdun luɔ̱ŋ piny kɛ ciötdä ni ciaŋ. Cor yɛ jiɔk bi liɛl ŋä gak raar ŋä gak liɛl ŋä raar kɛ jɛ mɔ. Dee jiɔk mi ciam jiɛc mi la luŋ ni rɛy duel kɛ kɔŋ kɛ tet. Nyɛ kɔŋ ŋä lär ji̱ mɔ ɛ kueth yɛ. Bi bä te ri̱i̱r ri̱i̱r. Yɛri ciɛ wut ɛnɔmɔ ciɛ tëë mä rom nɛy kɔn ɛ jɛ. Mëë kua ilo̱ŋ ni nyieenä ca yɛ ruet kɛɛl yɛn i̱ Nyaguur. Cɛ cua wä cuŋ wä col kuan päl kä ji̱. Ciɛ liŋ a dee ŋä lo̱k ɛ wut. Bi bɛ rier kɛ ciöt ran a la lar a nyuuri a nhial dee jiök ɛ ya moc inak ɛ yio̱w yio̱w ti jiäkni. Ji̱n mi la math ni kɔaŋ ɛ 24 hour la kiɛl i̱ ji̱n ɛ to̱o̱m. Ce̱tkɛ kaar i̱ lɔcdɛ da̱k. Ruac ji̱ ɛ kɛn Gaa-jaak. Ci ben a Gaa-jaak kɛ thaadi. Bi rɔɔdu ben thuɔ̱ɔ̱ny ji̱ ŋuɔk kui̱c yi ŋuɔk kui̱c kɛ kɔaŋ mi la tɔk kɛ 24 hour. Wi̱i̱ ci wä kä video ni kä ŋuan guɛcä ji̱. Dee riɛ kulɛ lak raar di kä teni thi̱n. Kä ci ka̱ny ni ci gɔ̱a̱r yi gɔ̱a̱r wi̱c i̱th ɛŋu ci la̱t kɛ jɛ gɔ̱a̱r kä Canada. Ɛ yi puɔc di gak ni ɣöö la lar ɛ cɛ wä lät ɛn puɔc ni nyamɛ. Ciɛ liŋ rɔm kumɛ Canada ni mëë da̱k kɛ kɔn ɛ jɛn wut ɛmɔ. Ciɛ liŋ tëëkɛ kumɛ Canada mi rɔmɔ. Jiök yɛ la ruac kɛ Gaa-jaak kɛ 24 hour cä ku la ji̱n. Ji̱ ram mi math kaŋ kɛ 24 hour tɔɔk kɛ media kɛ 24 hour kuäthni diaal. Di ŋäc ni ɣöö yiëë nyam com. Nyam thil luɔt mi yɔ̱ŋ kɔaŋ mi. Mi ciɛ gɔ̱r in gɔ̱a̱r liɛl wu ciël leny kɛ gɔ̱a̱r kä yi liɛl a yuɔr i̱ dhär miɛl. Tëëkɛ luɔt. Nyɛ kɔŋ. Ɛ bi ku jiök nyiër yɛ, nyiër yɛ leŋ ŋu. Ɛ ɣän jiök yɛ mɔni math ɛ kɔaŋ ni wä biaŋ ɛ nyiër kä media mi ci raan ɛ ben nɛn kä media. Kueth yɛ jiök yɛ nɛnɛ i̱ dɔŋ na kɛ kuën. Kä ɣän cieŋ dɔŋ ɛ kuën ɣän nyam bo̱r, ɣän nyam in gɔaa. Ciɛ ɣän mi la kueny ni garbage ni ti yɔ̱ŋ kɔn ni yɛ ji̱. Ɛmɛ ku yɛn ɛ jäl rɛy duel yɛ jiök yɛ moc kɛ piny di̱i̱ŋ. Thok tu gua̱n gan kä nɔmɔ cu ciötdɛ cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Thilɛ duundɛ mi latkɛ. Ciɛ ɣän ji̱n ala cɔw duɔ̱ɔ̱p kueth kɛ 24 hour. Ji̱ la yɛ kuɛn kɛ wun ti thuɔ̱k. Ɛ bi rɔɔdu bɛ liak i̱ ɣän nyam a gɔaa, ɣän nyam a gɔaa. Ji̱ ram mi kua lo̱k ni kɛ gaadu ciɛ ji̱n i̱ yi döp yɔ̱ŋ la wa kueecni ji̱. Ɛ duŋ mi ka̱n i̱ kuany nhial dee jiök dee ŋa̱c i̱ kuäär ɣöl gaa jiök. Di bä ruac kɛ ɣän nyam in thuɔ̱k in ca kuɛn ni cäŋ nuäärä. Ɛ ji̱n i̱ la dɛn ŋä ni ŋä. Ɛ bi ŋä ben ɛ jiäk i̱ ɣakli mi yuth lɛ la yuth yɛ ciöt i̱ yɔl i̱ ɣakli. Puɔ̱nydu ji̱n nyɔk kɔŋ ɛ jiɛt i̱ riɛ cɔl i̱ ɣakli. Ɛ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ make up. Ku make up la liŋ wä pay ɛ ken in kä ɣän cieŋ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ make up. Ɣän ɛ ɣän nyam i̱ thuɔ̱k. Make up ɛ duŋ ciek. Dee rɔɔdɛ moc kɛ make up. Köök ɣän ciek in thuɔ̱k. Kä ji̱n di rɔɔdu moc kɛ make up ni la kɔaŋ math bi jal ni ninä. Ni ɛ ɣöö deri make up dee yɛ lath wandu di. Yɛ iwɛ läth i̱ wi̱i̱ gua̱c ɛ puɔ̱nydu. Jeli kɛ bi̱i̱ny dee tuɔɔk ben kä Canada. Wä yɛ rɔɔdun ɣɔr kɛ wä yäŋ kɔan yɛr kɛ mac ci baat. Bi yɛn a ben a kueth kä media yɔ̱ŋ yɛn a nɛy ti thil luɔt ti thil mi lät kɛn ɛ jɛn kuän kɛn wä cuɔn kɛ wä dɔɔr kɛn da̱a̱r rɛw kɛ kɔaŋ kɛ tet kac raar raar ɛ wi̱i̱ nööni kɔaŋ. Di ruac kɛ ŋa yuth lɛth mi la kueny ni garbage ni ti yɛ jɛ. Nyakɔŋ. Can kulɛ ben pa̱a̱r kɛ thaadi. Ci kɔn kulɛ ben pa̱a̱r kɛ thaadi. Ɣän ci päl kä ciɛ kɔn kueth yɛn ɛ Nyabuɔ̱ny Lul kɛ jɛn yɔ̱ŋ ɛ me̱i̱du mɔ ɣɔr mɛ. Dee kɔn pa̱a̱r kɔn jiɛ ɛ la ruaadɛ wa liak i̱ yɛ ɣän nyam ɛ gɔaa ciɛ poc. Ɣak li nyal mi thil ŋa̱c mi yɔ̱ŋ kɔaŋ. Mi yuth lɛth bi ben ɛ cɔl ɛ nɛn nɛy ti kɔŋ i̱ yuth lɛth ni. Kä jɛ ka̱ny ni ya gɔaa la ruac ɛ ɣɛ pɛn yɛ gɔaa lialu. Ɛŋu kin mëë lät ɛ kɛnɛt ni mëë bi ɣä kɛnɛt ɛ la. Ɛ jɛn kɔaŋ ɛn ɛ kiɛl lu mi la kiɛl i̱ to̱o̱m. Ciɛ lar duundu ba la lät puɔ̱nydä. Ciɛ liɛŋ yɛn ram mi dee lay ciɛ ku la ji̱n ɛn käc ka̱ny ni rɛy duëël yi gɔ̱r ni liɛlu. Kɛ ɣöö ka rɔɔdɛ bɛ liak la pɛn a rɔ mi kä media. Ɛ nɛnɛ yiëë ɣän gɔ̱r ɛ ci poc. Ɣän di ben dhɔl ɣän ɔ. Yɔ̱ŋ diaal dee yɛn ben guic ni ŋä kä media nyiir yɛn a ɣän jiök yɛ math ɛ kɔaŋ. Kui̱ ŋɔak. Ci kɔn päl ci rɔɔd nyɔk. Yɔ ca wee kueth kɛ yɛ bi liŋ ni wä nɛnɛ a yio̱o̱ wi̱c cuarɛ kɛ päl ci cɛy-tan, cɛy-tan kɔaŋ dee raa cɛy-tan kɔaŋ mi pik raan ɛ thokdɛ kɛ jɛn kɛ tet. Ɛŋu yɛ ciɛ piɛk kɛ kɔaŋ a liɛl lun bɛ ben päl kɛ thokdun. Mëë ya i̱ kuany jɛ nhial tɔ jiökni wal bɛ kuën ben päl kɛ ɣöö nɛnɛ kin rɔ ben kɔak i̱ ji̱n Gajak. Kuk yɛn mi jiäk thilɛ mi cä lat i̱ Gajak a jiök ɣän ba bɛ loc ni ti ca lat. Wi̱i̱ ben tëë kɛɛw kɛɛw. Kɛ ciöt da̱ŋ a luaak mi thilɛ mi cɛ lɛl. Thilɛ mi cä lat kɛ kui̱dɛ bä. Kɛn ti diaal lat kɛ kä media ruac ram ɔ ruacdɛ ɣän lat ruacɛ kɛ duŋ ruac kɛ ruacdɛ gölä ruac nɛy kɔn ciek ɛ cɔal i̱ colä mi cäŋ ciɛ wä nööŋ min bä liɛl bä naŋ thi̱n leŋu. Mɛn wi̱i̱ päl nhial dɔ jiök. Ɛ la Buddhist kɛ ruac kɛ jɛ kɛ 24 hour cur wee cɛ päl ciɛn ruacä nhial dɔ jiök la nyuuri la kuäth yɛ kɛ 24 ciɛ dee ŋa̱c bä kɛ ɣöö kɔaŋ la maathi. Ciɛ dee ŋa̱c tëë nhial dɔ jiök la kuäthi. La kuäthi ni ciaŋ ɛ jɛn thok du dɛm dɛm nɛmɛ kuäthi ni diaal ciɛ ŋuɔk kä Australia ciɛ ŋuɔk ni. Di ŋa̱cni ɣöö nyam thuɔk nyam ɛ lökɛ ni nyieenä tɛ. Ciɛ liŋ tëë wut ciɛ lo̱k nyieenä. Mi cieŋ cieŋ ku lo̱k ɛn gua̱n gaan kä ɛn cieŋ mi di̱i̱n ba bä lo̱k tɛ gaat wä kɛl dee ciɛ ji̱ ram ɛ lo̱r ba i̱ wä kuany ni Gajak. Ti kɛ luɔt mɛ wä nhial dee ji̱ wä kuany ni Gajak. Kä mɛ i̱ lo̱k nhial ci cɔw thuɔ̱k yal di jek. Thiecä ni ji̱. Ɛ bi ŋä ben jiök i̱ ɣak li i̱ ti dɔ̱ŋ kɛ kuën ɛ ci poc dee kɔn pa̱a̱r kɔn ji̱. Raan bi rɔɔd yar bi nɛy ti kɔ̱ŋ ti ci tëkdiɛn ci kɛn a thäp bikɛ ben nyɔk ɛmɛ ŋa̱r kä ŋa̱r kä ji̱ na yiëë jiök cɛ ri jiök i̱ wath la jäl i̱ yiëë jiök yɛ moc piny di̱i̱ŋ. Ti̱i̱ kɛ mi lät i̱ tɛmɛ bi lät kä rɔɔdu mɛ ti̱i̱ kä kɛnɛ rɔ bi ni bidio nɛnɛ. Ji̱ ram mi juɔ̱r kɛ duel go̱lä. Ɛ jɛn wä dɔɔr kɛnɛ kɔaŋ kɛ tet. Ci ŋuɔ̱k nyɛ pi̱i̱ni. Ci ŋuɔ̱k nyɛ wal pal. La ra wi̱i̱ yuɔrɛ nyin ɛnɛn kɔ̱kiɛn yɔ̱ŋ mi useless mi thil luɔt mi. Cam jɛ nyal mi jiäk mi di par kɛ nyier gɛ jiök tin thuɔ̱k. Ti kɛɛk kɛɛk ɛŋɛn ni ɛ ɣöl ëë la cɔɔl ëë ɣän kɔn ciɛ nhial ëë kɛ ŋu kä ti duel kɛ wun mi dɔ̱ŋ. Min bi ben naŋ kä ŋäl ŋu bi ŋä ben puɔ̱r kɛ mi kuäth yɛ for no reason ri̱ŋ kä mi dia bi ben kuäth ŋä to̱m nɛ ci poc. Cu wee cɛ päl ɛn duundu ban te ni thi̱n kɛ ɣöö ji̱n ɛ la kɔaŋ ɛ la yɛn a math ɛ la yɛn a kuäth ɛ ŋäc yɛn ɛ. Good afternoon. Nyalul. Bi rɔɔdu ben ɛ li̱eeki ji̱n di rɔɔdu bɛ liak kä ŋä. Ɛn kuec ji̱. Mɔ ji̱ nyam thuɔ̱k mɛ lo̱k ji̱ nyaguur. Ji̱ ram mi lo̱k ɛ nyiet ɛ duɔ̱ ɛ wun mi ci ruet. Cu ri jal a pac pac ɛ bi lɛ wä kuany ni nhial dee jiök ni kä Panyuduk. Ji̱n mɛ ji̱n mɛ ca yɛ naŋ kä yi̱t täŋ ni wal ɛ ji̱n ikɔɔr ŋa̱t ikä. Jan in däk ri̱i̱k ɛn däk luɔm ɛmɛ yi ka̱m raar. La liak ɛ nothing ji̱n lɛ nyiɛth ɛ pac pac inɛ yɛ puɔc cam ji̱ nyal mi nyin ca̱r mic. A ruac ka̱a̱cä käcni ka̱a̱cni jäli kɛ pɛn ŋäc yɔ̱a̱ŋ diaal. I̱ bi raar rɔɔdɛ bɛ lɛl kä bi kula very important kɛ thaadi ji̱ ram mi kee rɔɔdu lät kä kä Canada. Cäŋ ɛ kɔmpɛn ɛ yiëë ɣöö mi ŋuuk tëë mi ŋäc thi̱n. Ɛ dir yɛ ben jiɛk ɛ ŋa käc ɛ ka̱a̱cni la wëë lät cɛ ku la ji̱n. Latdu ni kɔaŋ rɛy duëël. Cuɛ gäk raar in ci lar inɛn ɛ biɛ gäk raar cuɛ gäk raar. A lar ji̱ yɛn yɔ̱ŋ a ti cien yɛ nyɔk a pälikä. Cɛ lar ithil yɔ̱ŋ nyɔk a pälikä mi bi ŋa̱r kɛ puɔ̱nydä cien a nhɔk. Bä jiɛn bä wä lät ta̱a̱ kɛ tut ɛ nyɛ kɔŋ man a la̱th lät. Ɛ duundun ɛmɛ bɛ cien kɛ duundun yɛn ɛ nyɛ pi̱i̱ni a lar ji̱ gɔaa. Cua lo̱k ni mi ciet ci ji̱n ci yɛ luaŋ ɛ luaŋ ɛn la lo̱ŋ ni ɣöö jɛ ciet nɛn bɛ kac thi̱n bɛ wä dɔp thi̱n. Mi naŋ ɛ kän ti diaal ɛ ti leŋu. Kɔn ɛ ciek ɛn da̱a̱n ɛ ruac nɛy yɛn ci nɛy duɔ̱ɔ̱r wä rum. Cɛ lar yɛ mi thiek dee cäŋ ɛ la thöör cä ji̱ cä lar cien bi luny jɔk. Kui̱ lɛ näk waŋ ɛ lɔcdu kɛ ɣöö kɛn ɛ gak continue kɔn ɛ cuɔl kɛ leŋu. Mɛn kuɛ lɔcdu wä waŋ kɛ jɛ. Kän ciek ɛn da̱a̱n dee yɛn pa̱a̱r yɛn jɛ yuth lɛ thɛpɛ rɔ a cɔl ɛ yɛ jɛn yi̱n nyamän la kuɛn kɛ kui̱ ro̱o̱l. Aŋ di nyal mi yɔm bo̱r mi. La jälɛ kɛ ɣöö tëë la ti̱n jiɛr rɛy duëël. Kɛ yi kɔaŋ yɔ̱ŋ kui̱c ɛn mi lätdɛ cɛ kɔmpiöth. Ɣän dee i̱ ben cɔl ɛ ɣak liɛc ci poc. Ciɛ liŋ ɛ dee puɔ̱nydä kua̱th kɛ ŋɔak. Cieni nyɛ kɔ päl kä nyɛ kɔŋ liŋɛ agɔaa, liŋɛ agɔaa, agɔaa. Ka̱n ni kueth. Kɛ ɣöö bä wä lät ɛ bä rɔɔdɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ run biɛ liŋ ni kɛ ji̱thu. Bi ben jal ɛ ri̱i̱r ri̱i̱r ala kueth ji̱n ɛ ŋa̱t ɛ ŋa lär ji̱ mɔ. Wi̱i̱ tëë kiɛw kiɛw kɛ ciöt gua̱n gan kä mi thilɛ mi no̱o̱ŋ ɛ rɛy nɛmɛ kä ɛ ŋa lär ji̱ mɔ. La bɛ ben cuɛl kä midia kɛ pɛn i̱ juɔ̱ɔ̱c cä rɛ dɔ jiök ya ba̱ny dee wec mi näk kɔcɛ. North America mɛ ciɛ liŋ yɛn a piël puɔm ran thi̱n ɔ. Ɛ gɔ̱a̱r ɛ tɔt jiäl kɛ kɔn ɛ jɛn dee raan bɛ ruac kɛ jɛ yɛn dee rɔɔdɛ bɛ liak kä midia cä gɔ̱a̱r. Tëë puɔm dämɛ la liɛl wi̱i̱ a wä piël kä Vancouver. Kiɛ ji̱n go̱r a latdä. Ni ɛn ji̱n mi bi dhɔrä te yɛ liɛl wä dee mi̱eth ciɛ gat mi tɔt. Kä ji̱n ciam ni ŋu ciam ni yio̱w welfare juɔ̱r ji̱ duel go̱l a kumɛ. Math ni köaŋ kɛ lacdu kɛ liɛw useless. Ni ɛn ji̱n ti yio̱w dɔŋ ak ci liɛl yɛn cam rɛy kɛ yio̱w welfare. Cäŋ ɛ diaper tharu ba yian tharu cäŋ ci dɔŋ. Ya jɛ li bi yian diaper kɛl kɛ 24 hour. Ci lät kä Canada di ni di kɔŋ di kä ben ŋar ŋar ci poc. Kä ɣän mi la̱tdä kä Canada ɛn yiac ri piny ma tɛn nɛy di yiäŋ ni gar piny ni kɛ nɛy di lät kä ruɔt kɛ nɛy di thät kä kitchen. Kɛ nɛy di lak kɛ toilet ni. Di pa̱r kɛ nɛy tɔ̱. Ji̱ ram mi lac ni in duel kä ruaadɛ kɛn kuän ŋän da̱a̱ rɛw ti mi̱eth kɛ ni ji̱ go̱l lɔ. A ji̱ ram mi mi̱eth kɛ go̱l lɔ bä liɛl rɔɔdɛ bä liak kä midia ti liɛl ɛ mi yɔ gɔ̱r. Tɛ wä päth liɛl mi la wi̱i̱ thi̱n. Mi ci ku gɔ̱a̱r ni ɛn ji̱ duŋ ji̱ nyam mi com naŋ ɛ naŋ ɛ ji̱ nyɛ bo̱r ɛ giet ni kɛ dee nyuɔn ba̱ny. Ciɛ kin thuɔ̱k ɛ gɔ̱a̱r ɣöl buny. A dee yɛ ben jiɛk ɛ cɛ na gɔ̱a̱r kä di̱mɛ ɛ kɛ thilɛ mi cɛ gɔ̱r ɛ cɛ pär kɛ nyier ciɛ bi ciök ɛ yi poc. Ji̱n ku la nyiɛ ciɛ bi ciök mi cɔal di. Ti kɛ luɔt. Ni ɛmɛ ci thuɔ̱k kä Gaa-jaak ɛ ti kä between ŋa̱t ikɛnɛ ŋu. Ca liɛl i̱ bi kuɔny ni kɛ gasket welfare nan. Ɛ ci puɔ̱c. Nyɔkɔŋ cieni nyɔk a pälikä liɛŋä guakä ji̱thu cieni nyɔk a pälikä cä lar a duŋdun yɛn yɔ̱ŋ cä kam raar a walɛ. Ci duŋdun a yɔ̱ŋ duŋdun nyieth. Di rɛ ku bɛ lɛl kä media mɛ a lek a nhial dee jiök ɛ cua ku päl. Bi bɛ lat ni tok nhial dee jiök a thiak thiak amɛ mɛ lök ji̱ ni nyieendu ni nyieendu. Ɛ ji̱ nyam tɔt. Ciɛ jɛ lök la bɛ ji̱. Kä kä ram mi ci thuɔ̱k kä dap. Ɛ cieŋ ci nɛy däk piny kɔn ɛ jɛ cɔw kä ci thuɔ̱k kä dap. Wi̱i̱ yɛn ciötdɛ wi̱i̱ yɛn ɛ bi nööŋ nhial. Puɔ̱n nööŋ ri̱th ɛn thilɛ mi naŋ rɛy nɛmɛ kä. Mi lat kɛ duŋ Junub Sudan. Ɛ jɛ ruac na thi̱n ɔ. Kɛ ruac gar kuɔth lat ɛn tin tuɔɔk kä Jubɛ. Min tɔ̱diɛn i̱ yɔ̱ŋdu nɛmɛ mi la rɔ a piɛk ɛ bɛ thar ɛ cuɔ̱ŋ nhial ciɛ ji̱. Kuäthä ni nyier Gaa-jiök diaal include you. Mɛn bä yɛn ɛ ben nyiɛɛr ɛ ci raan lacdɛ bi tään ɛ bɛ ben gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ bi rɛɛt ni yi piny yɛ ma rɛɛt yɛ piny ci rɔ luäŋ kɛ ŋa̱t i̱. Ci rɔ luäŋ kɛ ɣöö dee yi tään bɛ̈k ɛ bia ciek in thuɔ̱k. Ɛ jiɛn kuëth ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ la kuëth in a kɛ 24 hour. Ci ŋuɔk kä Australia, ci ŋuɔk kä US, ci ŋuɔk kä Canada, ci ŋuɔk kä Europe. Kuëth in ɛ diaal kä media aŋu la riɛk dumɔ. Mɛn ben yi bɛ naŋ kä kieth ɛmɛ liŋu nyɔkɔŋ. Ɛ biɛ ku jiɔk i̱ ciek i̱ ɣal i̱ nyiɛ kiɛɛr i̱ nyiɛɛr ɛ jɛ nyi̱i̱r i̱ ŋu. Ɛn thilɛ liɛlu mi cä naŋ thilɛ cɔw liɛlu mi can mat kɔn ji̱. Cikɛ kɛn yɛn in lac kɔn cɔw mat la ca nyi yɛn mäni yɛ män ɛ tɔ̱. Ci tam däŋ ŋa̱r ŋa̱r ala ɣöö rɛl ni rɔɔdä kä walät. Ci ben juɔr rɔ kä media bi ben kuɔth ŋa̱r tɔ̱ɔ̱m ɛnɛ ci ɔl yɛ gua̱n ciɛn yɛ liŋ tëë ni ya kɔn nɛ kɔɔrä. Cikɛ yɛ la ji̱ ciɛn tɔ. Ni ji̱n yɛ kuɔth la puɔ̱ny ciɛn ɔ kɛ ɣöö tëë nyinkun ŋa̱c inyɛ kɔŋ. Mëë mat kä yiëk kɛl yɛn nyaguur ba yɛ ruet kɛl kɛ the same time. Guay ba i̱ kul wä lo̱k thi̱n ba wä cunh col kuan päl. Aŋa la gua̱n ciɛn mɔ ciɛ ji̱n. Bi ŋä ben kueth i̱ tëë nyi kiɛɛr kuɛn aŋu yɛ thi̱n ɔ kɛ cieŋ ɣän kuɛn a puɔ̱ny na inyam bo̱r in ta̱a̱ dee kuɛn a ba naŋ ni duel kuɔth kä ji̱n dee inaŋ duel kuɔth nyuur yɛ nyuŋ i̱ luɔ̱ny kɛ pi̱u. Mɛn kua̱c cuël i̱ nyuŋ kɔ lɔ kuäny ciɛth gan jɔk wi̱c. Tëë ji̱ nyɔkɔŋ. A di yɛ bɛ lar i̱ nyiɛ kiɛɛr i̱ kuɛ ko̱o̱p rɔ̱ rɔ kɛ make up ɣän puɔ̱ny na nyiɛ kiɛɛr dee rɔɔdɛ ko̱o̱p rɔ kɛ make up kui̱ yɛ ɣän nyiɛ kiɛɛr. Ɣän puɔ̱ny ni nyiɛ kiɛɛr ɛmɛ cäŋ ciɛ ɣän number one beautiful. Kä ciɛ ɣän number two. Ciɛ dee mɛrɛ number five. A lar ji̱. Ciɛ dee jiök i̱ jal a ruɔt ruɔt in nyam in thuɔ̱k i̱ cɛ cuŋ ciɛ ɣän kän a di ilɛ lar i̱ ɣöö i̱ mi cɛ i̱ la jäl i̱ deny deny. Kän a ŋä ruɔt in nɛnɛ kɛ ɣöö thilɛ a kiɛl la kiɛl i̱ to̱o̱m kɛ jɛ thilɛ yɛ kä ŋä. Ɛ ji̱n dee rɔ rot ɔ. Puɔ̱ny dee nyam i̱ cuŋ cuŋ ciɛ ɣän nyam i̱ guɔ̱ŋ. Ala jiɛl lɛ dhun dan mi cia lɛ jiäk ɣöö nɛnɛ i̱ bia lɛ la̱th ni a kɔan dun dan i̱ bia lɛ päl i̱ cia wi̱cdu luɔ̱cä. Bia da̱c di. Kɛ ɣöö situation i̱ te yɛn thi̱n cien bä wä thi̱n kɛ ɣöö kɔaŋ ciɛ cɛytan la ram kɔaŋ maath ji̱n ciɛ cɛytan jiök i̱ maath kɔaŋ. Mi maath kɔaŋ maath ji̱n. Ɛn la ya palä. Inɛnɛ i̱ mi ci raan rɔɔdɛ lath kä situation ɛmɛ ti thi̱n ɔ kui̱c ɛmɛ lätdɛ. Cia kulɛ jakä cier yɛn kɛ jiök nyiɛ pec ti ca luɔny dee ŋa̱t kä rɛy duaar ti cam na. Nyɔkɔŋ. Ŋän cien gɔaa ɣän nyiɛ kiɛɛr. A lat ji̱ mi cia lar bä rɔ lath kä level in ti thi̱n lar a lath thi̱n kä run bä rɔɔdɛ ben nyɔk luɔc gua̱a̱dä. A yi puɔc a yɛn kɔak ana ta̱a̱ dee yɛ cɔl i̱ yuth lɛ ni ɣak ni yɛn kɔak ana dee kɔk. Ɛ bi kua bi ka̱n rɔɔdɛ muɔc make up ka̱n rɔɔdɛ yiër kɛ cream ka̱n. Ni ɛn nɛy ti yiër kɛ rɔɔdiɛn kä muɔc kɛ rɔ kɛ make up jɔc yɛ kɛ nyier thuɔ̱k kɛ män thuɔ̱k tekɛ kɛ tam kɛ pua̱nykiɛn. Kä di te tam kɛ puɔ̱nydu mi di rɔ moc kɛ make up kä di rɔ lɛl. Ji̱ ram mi tamdu ni kɔaŋ. Ti kɛ tam. Ɛ bi kua wi̱i̱ ɛ nyiɛ kiɛ. Ɛŋa lär yɛ mɔnɛ gɔ̱r yɔ̱ŋädun ɛ thil luɔt ɛ bi thil mi bia lät kä ro̱o̱dun ɛ rɔm yɛn ɛ kɔaŋ ɛ 24 hour ɛ duël. Ci ben gɔ̱r kɛ thaadi nyɛ kɔŋ. Ci ben gɔ̱r kɛ thaadi. Kä ji̱ ka̱ny i̱ tëë gɔ̱r kɔaŋ nan di gɔ̱r di gɔ̱r liŋ kɔaŋ ɛ cupi kä kɛ nɛt kɛ jɛ kɛɛl. Ni ɛn kɔaŋ nan ciɛ jɛn bi wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ.